Job bung 9. Job thugen nihveina. Job in a dawng a, hichiin a chi, chihtak takin ka hon, chihtak takin huchi ahi chih ka thei hi. Himahleh Pathian laka mihing bangchiin a dik thei dia? Amah kiselpih a ut lam ahihleh, 1000 laka khat zong amah a dawng thei kei ding hi. Amah lungtangin a pil a, hatna in thil a thei thei ahi. Amah a dou in kua ahia a kikhauhsak ni in a lohching ta a oi? Mualte a suan a, a khen kei ua, heh a, amaute a lum leh lai in, a mun a kipan in lei a sing a, huan huai a khuamte a ling uhi. Nisa thu a pia a, a suak kei, aksite a bilh khum ngiungiau hi. Amah kian vante a phalhkhia a, tuipi kihawt tungah a pai hi. Aman zangkhua zuhei suktun, siguk leh simlam aksi munte a bawl hi. Aman sui theih vual louh thil thupite, sim zoh louh thil lamdangte a hih hi. Ngai in, ka kiangah a pai a, amah ka mu kei. A pai lailai a, himahleh amah ka mu kei hi. Ngai in, a malam a amah kuan a kham thei dia? Bang hihna hia kuan a kiangah a chi dia? Pathian in a hehna a la kik kei ding. Rahab panpih mite amah nuaiah a kun petmah uhi. Bangchi phet a tawm zaw in amah ka dawng in, amah toh ngaihtuah dingin ka thute ka telkhe dia hia? Diktat mah himahleng amah ka dawng kei ding hi. Ka thukhentu kiangah thil ngetna ka bawl thei lel ding hi. Amah samin hon dawng mahleh ka aw a ngaikhia chih ka um kei ding hi. Huihpi in a hon kitamsak a, a san omlou in ka liamnate a pungsak hi. Ka nak a hon phal kei a, himahleh thangpaihna in hon dimsak hi. Hatna thu gen leng ngai in, amah a hat hi. Vaihawmna thu kuan ahia, thu kuan hun a hon pe dia? Kidiktatsak leng ka kam mahin a hon mohpaih hi. Hoihkim ka hi kichil taleng, hoihlou in hon telsak ding hi. Hoihkim mahleng ka kilimsak kei, ka hinna ka musit hi. A kibang ahi vek a, huaiziakin ken hoihkim leh gilou ahih se tuak ka chi hi. Zepna in thahat in thah leh mihoih thuakna a nuihsan ding. Lei migilou khut a piak a om chiangin, huai a vaihawmte a maituam a, amah ahih kei leh kua ahi ta dia? Tuin ka nite laihawm mi sangin a kin zaw a, a taimang ua, hoih a mu kei uh. Longkinte bangin a paimang ua, muvanlai samat tunga ngum kiak bangin. Ka phunna ka mangngilh dia, ka mel lungkham ka pai dia, ka kipak ding chi leng, ka lungkhamna tengteng ka lau a, hoih na hon sa kei ding chih ka thei hi. Mohpaih in ka om dia, bangziaka a thawna semgim ka hia? Vuk bangin, vuktui in kisilin ka khutte siangsak kei leng, hinapiin phaizangah na hon pailut dia, keimah puanten a hon kih ding uhi. Kei bangin amah lah mihing ahi kei a, amah ka dawn thei in a, vaihawmna ah ka hoh khawm theihna ding un. Ka kikal uah kou gel hon mat theihna dingin, thulai genmi a om kei hi. Kei apanin a chiang a lamang henla, a kihtakhuaina in kei hon lausak kei hen. Huai chiangin thu ka gen dia, amah ka lau kei ding. Keimah ah huchibang ka hih ngal kei hi.